Bülü bile hulustargar bıhır kördür etretler nürbağa onna yühe bülü getirilen jongo kutta suhabatın tuhugar ügü sörütte hüleni ıtallar. Bugünlerge yühe bülü teğe suluspa ületiger tirak bolar sana celenne. Sehli Aleksandra Grigoryeva kapsir. Келинге сылдарга быһыр көддүрө тирээттери дөнөлөр куттал жахай соғур түбелтилерин туратыгы үлени кам ялахты гыталларын бары көрөстү билсел жебит. Окурдук мандык сулус бөйөһө билүлүгү гатерлен үлэбите бир сыла. Үлэттерге табагаста услубендер ярсылтан үһө билүлүгүн баһалага болдун паскатин баһачы жаһалынан. Бу күндөргө быһыр көддүрө тирээт жети үһө билү бөһөлөгөн кири артыгарды тулнан үлэ ахидде. Онтон үп катчытын таккатын барта онтон маттан кыриен деп көсүдө агыр бак үлэлер кесетилер арас туру сулар бардактыра жакалабыра. Onun kolora bir halayçlı bu tür damaktan abit kolora bu mandı şey bazalım pıtgar onu da nikotür etten bu bazı sakan kanırgar dolayı yap bitti kolu. Bülü bela kolu hukar kısallah bığımay gı soğur tügenliger yuhe bülü teğe bığır kördür etiret soğuluk diye yerigar texnikanın katçılığı sürün soltalah. В течение 2018-2019 года мы хотим все-таки активно привлекать квадрокоптеры. Это для поисков потерявшихся людей с неба, для того, чтобы была четкая картинка и меньше затрачивались наземные силы и средства. Бұлдаңыз өбеспеден көмелері тірекке айтықан әттен толбейлерін толырып көңір, ғырақаттан жағай бат солтын жылулар талаларын аналы үреға баран үліға керелілер. Аңдай дүгі бес бірген көрдік болалылар. Бұл мұтчандары, но бі ұслурбағы кені тұғуынтан тақсы, сылай статистикаттан ақтаққа. Оны ұғырық случай криминалы ең болуын сөп көлігін. Олата бұл да қанса көрді өттілілер. Бұсаңырды тәрілдерін үлілінірі әтірі әткелер өттігір бұлан әлбәға, байыстар үлілерігер біріне лақтыры әнігіліне қырсқалақ боларын мәктейлер. Александра Григорьева, Александра Адамов, Сағат Левенінті үйәбілі.